Je moat net prate, je moat rinne. Jochem hat de technyk te pakken. Hey, wat in burre. Ja, was er hier. En net oer deze lijn, hè? Beide teams klear? Pas op foar dyn hân, hè. Trije, twa, ien. Kom op! Goed zo, Lipstal. Kom nog wel. Ja, froulju, klear! Trije! Go! Go! Go!